Atu lio kanmah zong biahalnak kan tong ngai. Hi ramchung ramleng zong hi biahalnak nan tong pah lai dah tiah ka ruah. I tu lio ah CDF Thantlang hi zeidah nan tuah Thantlang hi a dai ko e ti kha si. I kan nih cu kahdohnak hmun pakhat khat a umnak paoh ah khan van i but dih cio a si tikah Thantlang hi 2023 October hnu cun nihin tiang hi a van dai mi thawngpang ka si tikah Thantlang thawngpang zeihmanh um lo i siap Thantlang hi zeidah nan tuah hmun dang ka dang lawng te nan kal i Thantlang zong hi usa nan pe lo nan pa pe lo ti bantuk pawl kha tampi a um tawn i cu kongkau hi pehtlai zong in khan van chim ka van i zuam lai i pakhatnak bik ah ral kongkau hi kan chim tikah nan van kan theih piak dingmi cu kanmah zong nih kan chim lengmang mi cu CDF Thantlang cu kan phunghrampi kan i hruainak sang bikmi kan phunghrampi del hnih caang ruk hruainak tang a kan lai ti khi kan ṭialmi si. Cucu kanmah i CDF Thantlang kan suttungpi basic principle ah kan ṭialmi si. Cu lawng si loin CNA military code of conduct cu CDF Thantlang nih kan hman lai ti khi si. Cucu kan hman cuahmah. Cu bantukin Dothlennak a ti tikah CDF Thantlang nih a ngeihmi thilri vialte cu CNF nih a pek lai ti kha si. I a biapimi cu ral kongkau he pehtlai in CNA comment a kal lai ti kha si. Cucu kan phunghrampi i tel lawng si loin 2023 ah August thla CNF CNA he MOU zong kha kap hnih hnatlaknak in kan rak thutmi si. Cucu pehtlai in kan van kal thluahmah mi kha nan hmuh lai. Cucu cu zong cu pakhatnak bik kha nan van kan theihthiam piak ding ah khan van chim ka duh. I 2023 kha van zoh ṭhan ta usih law 2024 hlan ah zeitluk in dah CDF Thantlang kan cawlcangh ti kha 2021 22 kha cu van um rih si law 2023 hi a kum hram thok in a kum dongh tiang hi kahdohnak he bak hin kahdohnak in kan thok i kahdohnak bak in kan dong. I 2023 January 2022 December dongh in kan kal i 2023 February thla dih March thla chan ceu tiang kha tilim operation one kan ti he tak tin kan rak cawlcang i drone biatak te hman khawh drone in a cunglei bomb fak pipi van hman khawh zong kha khan khan biatak tein kan van thok ti usih law kan palh tuk hnga lo i kha kha tilim operation one kan rak thi chaklei TBC tiang le Thantlang palik sakhan tiang rak lak le cozah tarin ca nih counter terrorism attack ti tiang i a rak hman mi kha rak si i kha kha thla thum leng thla li tluk dengmang kha kan kal. Cu tlawmpal a dih in zinghmu operation kan ti Kalaymyo a rak kaimi military convoy kan ti la cu sitcawng nganpi le an ṭheng le an motor he rak kai cu cu April thla in March thla April thla kha biatak tein zinghmu operation ah khan CNA hruainak CDF Thantlang kan rak cawlcang. Cu a dih khawh in vankham operation kan ti i May thla dongh in July thla tiang Hakha Thantlang kha biatak tein CDF hawikom rual phu hna le CNA in cuticun rak kal a si. Cun a van dih in Tilim Operation 2 kan ti Thantlang Hau Kabung chaklei Tatkung rak lak si minung zong ral ral ralhrang lei kan rak tlaih hna Hau Kabung zong kan rak lak. Cu tlawmpal ah Tilim Operation 3 kan ti CNA hruainak in CNA siseh CDF Thantlang siseh Hakha siseh Zophei kan hawi le tiin kahdohnak ah Chinram chungah cun kahdohnak lian taktak mi Amyuting puai kan ti la cu kan rak thok i nikhat ah kan hawi le pahlei nga ning kan liam tak i Pathian i rem lo ti la sila cu i kan rak tlamtling thlu lo. I asinain ka chim duhmi cu zeitluk in dah 2023 kha ral in kan rak thok i cun biatak tein kan rak kal. Cu a van dih i asinain cun cu cun a van i pe 2023 October thla a van i pe ṭhan thliahmah mi cu Rih le Ṭio sakhan ting CNA hruainak a kalmi ah khan siseh cun cun Lailenpi cu kho cun Rezo in kum dongh lei ah Bungzung tiang kha te khan biatak tein 2023 hi ral doh bang kan rak thok i ral doh bak in kum zong hi a rak dong i ramleng zong GTRO zong se ramchung ramleng mipi zong hin ba taktak i kanmah CDF Thantlang zong nunnak tampi liam kan zen kan kuan kan hmanmi kan drone bomb kan hmanmi pawl hi van chim lo bang han cun an lau ngai ding khi si nan cu van chim rih duh hlah usih law khatiang kha biatak tein kan rak i zuam i 2024 zong 24 thok ah Taingen ah biatak tein kanmah ke ralkap siseh cunglei drone le mine zong in biatak tein rak kal si khati khan kan rak kal i chim duhmi cu Thantlang kha a pakhatnak bik ah he ti zeitluk dah 2023 kan rak cawlcang ti kha cu zong cu tlawmpal ti kha van chim chap ta kha ka van duh. Cu bantuk rual kan ni cu CDF Chinland Defense Force kan si. Pakhatnak bik cu Thantlang sawsawh ca lawng kha si loin kan Chin ram hmunkip kakip kan Chinland ramri hmunhma a vengtu ding le kan Chin miphun a kilvengtu ding kan si. Cu ruangah cun a Thantlang hmun lawng silo a kan kip Chin ram kan kip ah 2021 in nihin tiang kan rak kal i Chin ram hmun kan kip ah nunnak tampi zong kan rak pek i sakhan ting a van i pehtlai thluahmi tunai kan chimmi ri in siseh, ṭio in siseh, Lailen pin siseh, Rezu in siseh, Bungzung in siseh, a donghnak bik ah Taingen biatak te zong in kan rak kal. Cu lawng siloin atu ah Kale operation a luan ciami thlen hnih tluk in ai thokmi Kale operation zong ah cuticun atu hi CDF Thantlang kan nau le hi cu Kale operation Chinram ramri hmun ah cun an cawlcangh chuahmah liomi kha si. I chim duhmi cu ral kan timi cu hmun khat ka khat lawng khan zoh awk khi a rak ṭha lo. I tupi pakhat thingkung pakhat lawng zoh in cun a zeihmanh kan hmuh khawhmi kha kan hmaika le kan cung lawng khi si. I a fing dihlak in khin kan zoh a hau. I a fing dihlak kan van zoh lawng ah khin fiang tein kan van hmuh khawhmi khi a si. I cu bantukin Thantlang cu he tiah 2023 kan van nam, asinain 23 kum dong lai in Chinram kenkip hmun tampi ah kan van kal i atu zong Chinram hauka simi Kale Lairawn tiang in khin kan van kal thluahmah mi khi vialte hmun dang ka dang i kan kal mi vialte hi Thantlang usa kan pek lo si loin khi ral kan timi cu ai pehtlai dih mi kha si. Tahchunnak ah 2023 October thla in Northern Brother Alliance nih unau pathum nih Shan chaklei ah kahdohnak an rak thok i 1027 cu in cun 2023 October thla in cun dong Kawlram ral lei kongkau si a che ne vialte ral lei boruak vialte khi paila za bang avan i thlen di ko chu mu ma chun avan i petlai i kaya lei in ti bantuk cu in cun vai NUG zong nih biatak tein PDF lei si atu ah Karen lei in Karen ni lei in Kachin lei ti bantuk khi si i khat tikah khan Thantlang pakhat lo kan zoh ahcun kan tha khi a chia kho men i Thantlang zong an kah ṭung lo, a daih tuk ko ṭung, zeihmanh thawngpang um ṭung lo ti khi ruah fawi te i Thantlang zong ah biatak tein kan ralkap hna an um peng, observation tampi a herhhai mi pawl tampi tuah si, kan ralkap zong an um peng. Cu rualrual in Chinram hmun ka dangdang vialte khan kan ralkap zong kha khat an kal i hi vialte hi thahri bantuk na rak i pehtlai dih mi kha khi an thahri fa tete cio kha kan rak chah chung rih mi si. Kha vialte a kan kibi kan rak kal mi siap Thantlang nih kan kal mi hi pakhatnak ah Chinram kan ven si, pahnihnak ah cu lawng si loin Thantlang lak ṭhannak tei ṭhannak ding ca khi a thahri fa tete kan rak chah dih mi si, ei pehtlai dih mi si ti kha cu cu a hlein kan mah Thantlang peng se kan Chin miphun zong nih nan kan theih piak ding ah khan cu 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 a kan duh mi si. Cu zong cu CDF Thantlang aiawh zong in atu lio ral kongkau kan cawlcanghnak he pehtlai in khan van chim fian deuh ka duh mi si. I cun atu zan hi drone kongkau kan rak aupi cuam a si. 2022 kum can ceu hrawng khan CDF Thantlang nih drone project kan rak aupi i a taktak cun 2021 November October hrawng hrang khan drone fate cun kan rak tuah khawh cang nain operation taktak ah duh ni kan rak hmang kho lo i 2022 kum can ceu kan rak thok i he tiah soiselnak zong tampi kan rak tong i kha khan kan rak ti tawnmi cu keimah pumpak zong nih ka timi cu meeting tete zong ka chim tawnmi cu tlangau nak zong ah drone hi kan nih kan dirhmun cun kan miakpi miakpi kan ti ko la cu hawei khi Lai holh in cun miakpi ti ko si law kan nih kan miphun caah cun atu lio CNA CDF caah cun hi hi kan drone hi kan miakpi si ko i hriamngan kan duh ning in kan caw kan zal kho lo, kan hmang kho lo, kan thiamnak siseh tampi harsatnak zong kan neih tikah drone cu target zong a kheng i hi hi kan ni caah cun kan Chin miphun tu lio ral thomi caah cun kan miakpi si ko ca drone cawk kai thawh ti loin tu hi miakpi cawk bak kai thawh, hriamnam ngan taktak mi cawk in kai thawh ti hin rak ruat ko ti kha i ka rak au tawn mi si. Cucu kum hnih dengmang tluk a rak kal tikah cucu kan hmuh dih mi si ko, zeihmanh khi chim hau lo i Facebook cungah kan hmuh dih mi kha cucu hi drone nih hin a langhter mi si. Cu ruangah cun kan kut van sam rih hna usih. Atu ah hin cun drone le mine kan timi kan drone hi miakpi sawsawh lawng si ti loin kan nih caah cun jet fighter bantuk khi si cang. Cucaah cun hi drone le a rawl cawknak ca tlang kan au tikah hin a drone ti loin vai miakpi cawknak kai thawh, drone vai jet fighter kan Chin ralkap ca jet fighter cawk ah kai thawk ti khan a van thawk ko hna si. NN jet fighter Thantlang ah batak tein hmun khat ka khat ko ahcun Thantlang myone Thantlang khuachung le Thantlang kiangkap hi a kah bikmi ai telmi si kula 2023 ah nikhat ah vanlawng pathum pali panga te hna nih nikhat ah voi hlei nga reng lo hna an kah tampi um. Asinain target dik taktak an kheng kho lo. Asinain kan drone team nih cun target dik taktak an khenmi cu Facebook chungah nan hmu dihmi kha si ko. Cu ruangah cun drone cawknak ca zakhat zahnih zanga thongkhat nan sam tikah hin miakpi ca vai hriamnam ngan let ci cawk kai thawh cu lawng si loin kan Chin miphun ralkap ca jet fighter Kawl ralkap nakin Kawl ralhrang nakin a dik deuhmi jet fighter cawknak kai thawh tiin khan khua rak kan ruah piak hram law ti zong kha cu van chim ka duh. I drone le mine team ca tlang kan au tikah Siap Thantlang hi drone lawng man ṭhawnnak si ti zong kha tampi um men lai. Asinain Siap Thantlang nih ke ralkap ṭha ṭha Kawl ralkap ṭha ṭha kan nei. Commando tin kan ser khawh si cu thong hnih 20 nihin tiang kan kip ah dat te kan hman hna. Cu lawng si loin kan ke ralkap zong i kan Chinram chungah 2021 in nihin tiang ral he hmaitonh in um khawh pengnak ral hmun fah biknak cu Thantlang a si. Tikah Siap Thantlang kan ralkap an zapi ngawt in ral kong ah hmuhtonmi tampi an nei. Thantlang khuachung seh, Hakha Thantlang karlak seh, hmun dang ka khit tikah ral hi um ṭi peng, ral hi hmaitonh in um peng si tikah hmuhtonnak tampi an nei i kan ralkap hna hi ke ralkap lila zong hi special an si. Hmunkip ka kip ah scan tingnak zong ah bungzung te hna si, taingen te hna si, bochan taktak mi kha an si ti zong kha cucu van chim ka duh i kan ral boruak tampi kan theih. 2023 kum dongh hnun ei thlen ning tunu 2024 tikah 2024 20 langa hlen 2024 hi ral lei siseh, ramkhel lei siseh, kan Chin miphun ca a biapi taktak dingmi khi si i ral lei in kan chim zong ah 2024 25 lei hi a hliah van langhnak ding kan ti la cu khi dirhmun khi a si kan theih dihmi si ram pumpi. Cucaah cun kan nih kan Chin miphun vialte hna zong kan Thantlang peng zong nih kan tha fak deuh in kan chuah a hau. 2021 kan rak chuah taktak, 22 kan chuah taktak, 23 ah zeimawzat cu kan tla deuh maw, a ruang tampi zong um lai. Asinain tla awk a ṭha lo. Cu hlan 21, 22, 23 nakin 2024 hi fak chin in kan chuah a hau. Kan ral tuk ning pawl zong hi i khi battle in war lei ah kan van kal cuahmah mi khi si. Kahdohnak sawsawh ti loin ralpi lei ah biatak tein kan van kal cuahmah. Cu lawng si loin Chinram chungah sakhan fa tete ummi vialte van lak si, kan van nam dingmi pawl khi khuapi chung pawl le sakhan ngan lawng te si. Cucaah cun 2022 23 kan thawh ning, kan tha a rak thawh ning nak le din tu hi kan thawi cu ticun kan kal ding khi a hau mi si. Cucaah cun fak chin in van zuam ko hna usih ti kha cucu a pakhatnak bik tiah tawi tein van chim tak duh mi si. Tampi kai lawm.